Ang khe tini dara tei kakani logi thangwi tongo. Tini kaka chwngno manwi charwnai, kaijak sani olo kaijak bai mano mansano machaya, aboni bagwi chwngno tini momo charwna naio tei chop charwna naio kaka. Dara khe phunai tong. One Plaza. One Plaza. Redmi. Redmi phano. Realme. Realme 9. Redmi. Chaliya. Chari chupchap. Kok se chaliya. Bikan nasi. Ni hili phano. Ang khe tabuk chasinai iko momo, omo jagani momo iko moso rwui, sauce rwui, thokmani mo pura chini Tiprasa swnammani noro Lefunga o norok oro chaphai mano, chop rok, momo rok jotono manthogo oro, chowmein rok bo norok phai chaphai manai. Ang khe momo ma chaui aswk khe tongthokjak khusi wngwi pura mwnwijak mangsi. Aswk khe thokjakha, aswk khe thokjakha. Thokmani. Ang khe aswk khe tongthokjakha, iko naigadi phone churi se kwlai ma thang se o. Aswk khe thokjakha. Boro. Akol de. Khenang. Tabuk khe ang soup kutung kutung nwng sinai, tai se kwchangma jora wngkha hwnkhe kutung kutung nwng hwnkhe pura totra rok aram nang thango. Tai se kongrai, kongrai wngwi kuchugwi bo tong hwnkhe ba tei bo soup kutung kutung nwngwi aram nangwi thangkha totra. Iko dara, omo khe kaka, borok khe chatwtwi kok salai tongo. Kaka khe chop chai tongo. Ang bo chasinai ta khe chop. Chop mo pura thoksugo kutung kutung, bisingo chicken rijak. Thokjak sukha ang o chop no. Kok kuk saliya ang khe, ano ang ji chamani pura aswk khe thokjak sukha ta. Ang khe thokjak sukha aswk khe kaka no bo belai belai hambai, dara bai ano chop tei momo chwng char phaimani bagwi belai belai hambai. Hinkhe chwng tabuk khe nogo kiphilai tonglaio. Hinkhe tinini amswkno, jotono no hor kaham.